Karbi Anglong along kedo media atum atum kevang pen. Ora tu ingno, itum thini lamthe, kachethanji, kapangji lamthe ke lahenlo. Laso aphrang itum si pachini abang ke lalo la. Itum dorapet angle hai Kamsing Ingti itum Jutang Jutang Amei along, Don Amei pu. Lapen pu along Rohila Rongpipi, Karbi Jutang Asong Jutang Amei along Finance Secretary. Lapen pu along Daniel Bey, Jutang Asong Jutang Amei along Secretary in charge literature, lapen lason thaksi ke hai Monsing Teron, Jutang Amei along chunbang, lapen lason thaksi pu Kapui Teronpi, pu Central Committee along klemrap nangpi, lapen lason thaksi pu ke hai Mahendra Teron, pu Central Committee along klemrap nangpi. Lasi nangtum aphan pini kepha lamthe abang ke kaprek lamthe kali, kehek lamthe lalo. Lo Hetjong ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin atum nelitum Tiripi Amei pen kepathek ateng pen kedamtang September niphai 28 pen October niphai 1 an itum labangso arong aje pining sining 25 mesen pen pachunji aphan itum kapingkhat ateng pen non pini nangtum non itum kepachini abang lahenlo. Labangso arong aje mesen pen pachun ponlonglo. Havar tin sitame kachepaduk pen havar along, havar keklem meiphu achunbang pen chenglok, havar along keklem atum an, anparta me havar tin along labangso arong aje kepachunji aphan pu Organization Committee keseng do. Havar tin along labangso a-festival kepachunji aphan Organization Committee keseng, ameiphu achunbang lapen along klemrap atum an, anparta me havar tin along kadokave chinghon Karbi Solangdo arat do-an labangso arong aje along kachepadukdun pen nithom apharman mate along bang ni phli an labangso arong aje padopon pen mesen pen pachun ponlo. Lapen labangso arong aje penang nelitum athipi en ponlo. Jutang Lammet lapen Pending pensi khei rengji, labangso athipi pensi itum labangso festival itum athipi en pensi itum niphai 28 September chepakam cheng ponlo. Lasi itum kepingkhat ateng pen uniform nangji pu itum angri isi nangji pu laso ateng pensi 80% abang ke angri isi si itum labangso festival cheng ponlo, chejut ponlo. Sitame non Hetjong lang, Biswanath district abang mate kedamtang October 4 tarik pen 5 tarik ansi ya tumi padopon, pajutpon. Lasi Karbi Anglong along kedo havar tin lapen Karbi Anglong pen kedo penangtan havar Umrongso, Nagaon lapen Hojai, ladak sila Biswanath district along sitame labangso arong aje pen mesen pen pachun ponlo. Lasi Tiripi Amei pen sitame havar tin along itum observer langchari chetoidunlo. Halabangso langchari kachetoidun ateng lapen itum sitame neli methang kongchunbang lapen itum meiphu lapen itum dak kedo-an sitame itum labangso arong aje along peledun pen itum theklong abang ke pening arong aje along havar tin along sitame rat kacheto lapen armu ke-ong lapen labangso festival a-discipline abang ke itum theklong abang mesen. Lasi laso along abang ke maheta chorolo, choro thulo lasi arong tin lapen anuttin aphan chorolo, lasi labangso festival mesen pen itum Karbi akhei arong aje mate itum khei, itum akhei ajutang jubat pereng nangji pu tangte, labangso jutang aklam alongsi cheto nangji, cherap nangji, daksi itum kadokave lun tomo ta chethan nangji pu labangso ateng pen itum labangso kepachun pon thek pon itum havar tin aphan itum chorolo. Lasi itum Tiripi Amei do-an sitame, itum anuttin sitame labangso havar arong aje along peledunpet pen itum mesen pen itum thekdun longlo. Lapen anparta me choro nangji havar along, havar tin along teran atum kachepate kevang atum sitame atum aduk kedolo sitame, aduk kedo mo sitame itum theklong abang atum aning arong klang pensi labangso arong aje along kachepatedun pen atum methang anong sitame chepalong ponlo. Lasi teran tin atum aphan sitame Karbi Anglong lapen angtan a-district kedo a-Karbi atum an, teran tin atum labangso havar arong aje along chepatedun an atum aphan aklengdun akleng sarpo lapen duhdi duhjang pen chenglok lunsepi lunsepo do-an aphan tame itum pini labangso media nangtum athengno itum atum aphan kachoro lamthe pangdak ponlo. Lapen anpartime choro nangji, pini anu sitame labangso arong aje, labangso KCS pen keklem pon, labangso festival along sitame ardi nangkepidun itum Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon akehai Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kechari pon EM, MAC, Chairman, lapen MLA, lapen MP, anpartime kaprek kaprek asong along keklem, song along kecherapdun atum an sitame halabangso arong aje along, pining labangso arong aje along abangke chetopet si itum thek ponlo. Lasi tangka maha pen chenglok, kiri kalan kadokave havar atum along kechepaduk atum an aphan, kecherapdun atum an aphan, lapen chokamar mate sakuri keklem atum kecherapdun an atum aphan sitame nelitum team PNA pen latum aphan ke ning sampiklo lapen chorupiklo. Lasi itum non labangso arong aje mesen pen chun ponlo lapen kevang ilang sitame lasonsi itum chun ponpo si ponlo. Anpartime non ke ingdeng 52 labangso Karbi Youth Festival sitame nanglelo Taralangso non munenglo, non chiklo jon thom, Thangthang chiklo labangso Taralangso along sitame nanglelo, halaso aphan sitame non ko pura kachisi kachidang aphansi itum ke kam chejor ponpo. Lasi sitame labangso kachoro alamthe than pajirmilo. Lasi ke kaprek kethanji alamthe avelo. Tame labangso kachoro along, tha isi kachoro along atum pulang isi lalo. Pangdak pon nangkokpo. Non labangso arong aje ahut itum chinghon akehai Doctor Tuliram Ronghang havar arong aje along alangli kedam ahut isi ning arong abirta havar along kachechak do. Lapen kevangjilang, kevangji labangso ingdeng 34 havar arong aje ahut abangke alangli havar tin atum aphan keklem kejoiji aphan, kecheng kejoiji aphan alangli kuti isi atangka havar arong aje aphan kachechak do. Lasi alangliphan itum pini labangso media athengno sitame itum pini pehoi pen sitame chorolo. Lapen kevang ilang sitame havar atum labangso arong aje keklem kedamji aphan, kechengji aphan, kachisi kachidangji aphan abangke isi mesen abirta lo pusi itum ta ning aronglo. Lasi laso aputhak si itum me aputhak ako kachorodun choram te ini aputhak thandun. Kedamtang labangso arong aje along kacherap kachetur ason thakthak kevang ilang sitame itum Karbi Jutang Asong atum pen keklem kemang pon along rat labangso ajutang apharman keklem along itum dak political alam ave, dak itum dhorom alam ave, Karbi tangte Karbi pu labangso platform non itum kedamtang labangso ingdeng 53 along rat kachetur ason ning cheparong ning isi pen keklem ason thak kevang ilang sitame halabangso rat kachetur lapen labangso ning isi pen keklem ponji labangso abang itum kadokave aphan sitame choningri ponlo lapen kevang ilang sitame pachun pon rapetji aphan sitame itum labangso pini labangso media along athengno nangtum aphan itum pangdak ponlo. Lasi lahenlo, kadokave havar atum sitame kereng mesen kalilo. Atum nithom niphli labangso festival kepachun ke lamso kali, keklemdun kechinilo, kiri kalan pen chenglok, lapen rat do-an aphan kepangrum pen dak kadokave kachebohong kachingchek pavepin, ning arong kachepi, halabangso ning arong kachepi along itum thang ajutang reng nangji pen itum labangso lun bareng lun tomo lapen jutang kadokave itum labangso kepathilong rap pen. Anpartame anuttin sitame pining labangso arong aje along, arong aje aklam along kevang atum an ke methang pindeng sumpot pen kevang sitame chelang mesen lapen labangso kachehung aphan nang nangbatbok. Lasi kevang ilang sitame itum arong aje along tangte methang pindeng sumpot pen chenglok itum ajutang aphrang keponji aphan lapen ke-preserve ji aphan pen chenglok, laso abang pu sitame kevang ilang sitame kengkam che apor apen nang pusi itum pini itum media athengno pachini pon. Lasi lahenlo pini itum amei phu sitame alangli kaprek asai dokok amatsi, alangli Guwahati damji amatsi pini labangso press meet along alangli do non terus sitame itum kadokave me dun bai pu pen chenglok itum klem rap itum pen pini labangso rat aphan itum pangdak mate kachoro. Ja havar tin atum labangso kachepaduk pen labangso arong aje kepachun thek apot, la kadokave aphan council kachari kehai Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, alangli ri sahu lapen Karbi Anglong arat rong asar ru asar atum lapen kethe keding atum pen kadokave pe bang pu burun dun bihek thek mo an sitame kacheto halabangso abang ketheklong lapen labangso abang kachoro aphansi pini atum aphan labangso amen atum aphan angkon aphansi nelihin pen kaprek alam kethe pading awam delo. Laso Jutang Asong ahin tun along kevang aputhak kadokave aphanta nelihin pen kardom pilo, kardom. Lasi nelitum, nanglitum pherangke atum aphan nangchopha alamthe ke lapu henlo. Ilitum aningkanvang asonsi pining ta Jakhong lapen Phre achiklo ilitum havar Karbi Riso Nimso Rong Aje biponlo. Lasi labangso Rong Aje along pining abangke isi keprekjek ketheklong abangke lapu henlo. Je aphrang phrang abangke rong asar atum lapen sorkari gaonbura atum nangchetongdunde. Sitame pining abangke rong asar lapen sorkari gaonbura atum sitame bangso havar Riso Nimso Rong Aje along alanglitum ahin pen sitame ardi dojot pen jakong nangchetongdunlo. Lasi labangso jakong chetong along ilitum pining ke je kedamtang mate pining abang Karbi akhei methang pindeng sumpot chepareng nangji pu ajoine pen pinso arlo sarpi sarpo sitame alanglitum methang methang pindeng sumpot nangchethangsi Rong Aje along nangchetong. Lapen non ketheklang along an ilitum kechini an ke pining 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nahok ta kahuri kabohong lapuson abirta kelongle. Lasi ingthirjir pensi ilitum thekponlonglo, ba ilitum bangso Rong Aje pachunpon, lasi kadokave Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen angtan Karbi akhei do-an aphanta kevangjilang apor ahut Karbi jutang jubat khei apindeng sumpot ansose kepachingthurji aphansi nelitum Karbi Jutang Asong Kiripe ahin pen choningri ponsi nanglitum aphan pini nangchopha alamthe lapu-ansi ningkan.